Точно. Сильтимиз. Бекуши, бишмбаев. Мама. Мама Белогруп. Карим апай, эфирге сәлем жолдамай қойыңыз, бірақ ешкім айтқан жоқ. Ютубымыз ба, қарашыш? Міне! Еш мүлкен жоқ, бір адам отыр екен тек. Ол тебе бала, дұңыз. Я всем видно, да? Прямо. Биборс. Биборс. Байборс. Я лайк кой, лайк, лайк. Лайк, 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 лайк. Лайк басты, лайк. А, опсадам, лайк. Запись жазылады, білесің ба? Мен қазір 60 адам отыр көрдім ба? А сен ойнап отырсың. Ұят емес пе? Лайк деп отыр. О, лайк дегенде оның ішінде де. Саған айтатын жар, мен лайк басам деп. Ашықтыр ол, 99 адам отыр. 99 адам отыр. Мәне, 100 адам отыр.